Xêr û selamet. تتشرف راستي كونا يعني تجي حقيقة مدافعة في آخرنا في كائنة اشتكي مني اشتكي مني أب آخرة تامايا أب آخ ناموس آمايا أب آخرة فامايا سچاوا سترا ناویم جی موسای مکتب سیاسی پادێمە ئەم ژی ئیرۆ لە گوندێ دوگورێ جڤاتا سعید ملحم حەمۆنە مرەشحێ مەژی هاتیە قاسم کەشکۆ ئەم ژی ڕاستی مە پێشوازیاوی کرد ئەم ژی کێفخۆش بوونم هاتنە هەواڵێ قاسم ji ber heke قاسم سالê 2014 سێ هەشت kedek li ber Şingalê de da. عینی تشت به شروان رما هم عالیه مقاومه شنگال ده. يعني انسانێکی جانی خۆ کرە فدایی بۆ خەڵکی شنگالێ و پشتی هینگێ جارەکە دیژی هەواڵی قاسم چوو زارۆکێت ئێزیدیا پەروەردەکردن مدیری مەدرسە زۆراڤایە. يعني هەردوو جیهاوە هەواڵی قاسم تەقسیر نەکرد خەڵکی شنگالێ ڕە. ji berê heke xelkê Şingal wî wextî محتاجی êdweke Qasim bû û nuha jî halî hazir jî em محتاجی ئینسانێت زانە ئینسانێت هەکە 2014 هەتا nuha jî تجارە وان ساعتێکە jî Şingal cih nehêla hêviyeke me heye heke ew careke dî بشنا عدو مجلس محافظة موصل جارك ديجي أو كذا قبل جبر هكا وان إنسانة إنسان المجربن وان إنسانة ال آلي إزتاي وتجارة إزتاي خونا دان بتشتكي هيفيا كما جي وان إنسان البافان هي أم جي خوازن وكا خلقي شنغالي وكا إزدي بقاسم رب هاري كار قاسم جي مالباتك ما ات نه مالبات كتبجي ات خو مزند بينن مالباتك متوسط اللي في خلق ما ازديدا مالباتك نفس كچكن روجه وان خو مزند ندیتیه و روجه خو کار خو جی ایکش ازدیار گرین وان خو مزند نکریه. ام جی الفيجي دا ام جي بانگی ملت خود کن. چاوانی القاسم به قاسم ربنا هاری کارش برهکا اف انسان بلنگاز را عيشه وجاگه دیجوی ویرا بمینه بر ویک اف انسان وساش مره لازم ان انسان هكا خدان مونيكا وخدان خو مزند كنو برين هو روجه که تشتكي شنگار نکنی حالي حاضر خورش حكينا ام زان هكا انسان تشتكي شنگار نکن او وحيد مصلحه حزب حزب نگری دای شنگالي او کارت کن. جارگه دیجین بیجن ملتي ما في قالب لا نكفي شاشة هذا دنگي خو بنا ازديد خو بلا ازدي سركف زاني هكا سركت دست كفي ام زانن هكا 2003 هتان هو ميزانية شنغالي هتان هو الشنغالي نهات سركرين ت مشروع ابوري اقتصادي شنغالي نهاتينا افاكرين جبر هكا حقي ما همو شويش دجمني مرة روجاكي تشتكي شنغار هذا نهم الالي نخوش خانه ده الي تندرستي الالي بلدية فال حماية بتشتغل مرة هذا كرين أو جي دجمن شورت بري. تشتغل هو تتخوستنش هوالا هشي هوالي ميك اب سر كفي. تشتي تخوستن طلبة حقي خلق شنغالي بكا. شنغال نهو هيفياما هاي برنامجي ما انتخابي هكم بشنا مجلس محافظة. أم شنغالي بقنا محافظة محافظة كب سريخوا أم دعوة كتشو جنت ازديا هكا 2014 كي سبب ام بكن. ام حق شهيدات خوا ناف شهيدات خوا بدنا قبول كرن دولة عراقي ده. وشهيدات ما فرماني جي قصدي ما همو شهيدان فكرة حساب. خو شهيدات فرماني تايبتي او شهيدات ما تهرد او ترينا دايك وخوش وزارو كويت كشوين. برنامج ما انتخابي افا ام تخوازن مثلا حق خوا ببن حق خوا مطلبه حق خوا بكن. مرشحين ماجي هيك بتشا ام مجلس محافظه نج. Ne wê biçe li Hewlêrê rûniyê ew li Dihokê rûniyê vê legê bikirê wê li nêv xelkê xwe de li Şingalê bimînê. Ew karê teleba heqê Êzdiya bike ji ber heke niha ev mireşihê taybetî ê me ê Hizba Padê qeweteke wan heye. Qeweteke wan heye, miletekî li pişt de ye. Însanî heke qeweta wî nebe ji qebelî hizbeke dî biçe heta îhtirama me ji re ser navê Êzdiya biçe bê qeweta wî li pişt de nebe nikare teleba tiştekî bike. Ema wextê ke biba aliyê qanûnî heqê mireşihên me karin teleba heqê Êzdiya bikin. Zanî tiştek li vir jî de heye. Miletê me li hinek ciha ve tête xapandin. Him çi ji aliyê pere ve û çi ji aliyê siyaseta wan ve û li şerê taybet jî ve tête xapandin li hinek ciha de. Bes ma lazim milet jî zanibe milet neyê xapandin, ne dengê xwe bifiroşê. Dengê xwe bidine însanê xwe êd êzidî êd ke li Şingalê bimînin ne êd ke li xaricî Şingalê. Yanî niha tiştê me tête xwestin ew însanên me heke li nêv me de em dengê xwe bidine wan. Em wan însanan ser bêxin ne êd xaricî Şingal rastî. Gotina me ê herî dawî ji xelkê êzidî re û ji xelkê çayê Şingalê re însanên heke berxwedayîn girîn xwîna xwe dayîn, şehîd dayîn û rojekê tiştek ne ser Şingalê qebûl nekirîne. Me me jî weke PADÊ em ketine gelek nakokî siyasî de li dewleta Iraqê de û dewletê eqlîmî jî de. Rojekê me tinazilî nekir. Em dengê xwe digîne miletê xwe bibine harîkar ji me re, em li heyatê de tinazilî ji dengê ji heqê mafê miletê xwe nakin. Navê min Qasim Xelef Murad e. Ez bi navê Qasim Keşko tê me naskirin. Ez jî endamik im yan bêjin mureşşehek, namzetek li Qaîma Îttîhada Neynewa Yeketiyê Gelê Neynewa. Reqema qaîmê 134 e, 134 e. Teselsula min 34 e. Evro em adir bûn civata Seîd Milhim Mam Seîd ya Ebû Simaîl dibêjinê jê re dibêjin li gundê Dugurê. Xelkek me kom bû me rewşa întîxabat, rewşa van hilbijartina me jê re diyar kir û giraniya endamên ya mesela bêjin hilbijartinê parêz parêzgehan li Iraqê de çend e ji mileta re. A her nuqta hera muhimtir e ev însan, ev mureşeh wextê derbazî meclis muhafazet ben. Wê îdarekê deynin. Îdara na ev 10 sal fermanê re derbaz bû. Heta niha nikê îdareka durist e Şingal de nîne. Yanî got Şingal rûnê. Îdara Şingal ji derve ye. Ne qayma qaym, ne midur nahiye, ne meclis beledî. Wextê ev însan ne li mintaqa xwe de kar bikin yan şixul bikin, ekîd wê astengî di pêşa şixul çêbê. Ev nuqta hera serekî ye ji me re. Wê şixul der şixul derkevê ji keça re, ji xorta re, ji milet re. Nuqta di tir melefê emnî ye yan bêjin arê ewlehî. Li vê derê gelek tifaqiyatê siyasî hene, tifaqiyatê askerî hene ku gelek cara miletê me yek ji van tifaqiyata 2014 qeweteke eskerî miletê me firot. Milet bûn sebeba fermanekê. Becet alî ewlehî de yanî bêjin ya melefê emnî em ê xwazin û tifaqeke nêva qewetê eskerî başqa başqa Şingal de çê bibe. Hedefa hema û armanca hema parastina xelkekî bê tu mişkilê nêva wan de dernekeve. Em ê heta ji me bê xorfikê çêkin ji van qeweta re yan tifaqeka wan jî çêbe û di aliyê dî heta niha nikê xelkekî me nehate ewdandin ku ev ê di malê wan hatî fecirandin berê malê wan ê daxî keftine. Em rê vekin ji van însanan re ku heta niha di kampa karibin dîsan vegerin ser cîwarê xwe. Melefê vegera a koçbera melefê ew jî bê melefekî muhim ser ser karê me yanî wek dema pêş wextê em bêjin melefê me ê emara Şingal e ê xedemî ye vegera koçbera ye. Em karibin şixul şixul derêxin keç û xorta re yanî firsetê şixul niha nikê her fedrekê xortê me ev refa çine Ewropa çin xelkekî re şixul ji alemeka xerîb re şixul em ê hawilîn qedir çend imkaniyetê xwe mava. Şoxl ji van xortan re derêxin. Da belkî em karibin dîsa Şingal ava kin ya Şingal bêjin bîyeka baş jê re çê bibe. Em ê telba camîata kin hanikê eke di Iraqê de nemawin nêzîka 300,000 kesî me hene, 300,000 însanî me heye yê Êzidî yan bêjin ya girêdayê Şingal û Tila Zêr nahiya Qehtaniyê. Em ê telba medresa jê re bikin, em ê telba tayînata bikin. Yanî wek gor îmkaniyeta ka çi haca mintaqê ser çi şuxlî hebe, em ê ser wî şuxlî kar bikin. Na feqet terkîzê bidene tiştekî bi tenê. Li kî derê ewce kir, em ê wî şuxlî pêşêxin. Camîat ji me re divê, medaris divê, misteşfeyat divê. Di alê ziraet de dema kêm e, hikûmet gelek cara kêm dema felaha dike. Ya ê însanê çandinê dikin ji aliyê serwa heywaniyê ve dema kêm e û her wisa yanî însanê bivê kar bike bişuxulê şuxulî zehf e û derfet jî hene û îmkaniyet jî hene û înşeallah em di tahliyê de min bêjin Xwedê wî heçî însanê zikşewt û zikşewtê miletê xwe bê dilsozê miletê xwe bê Xwedê wî însanî biwafiqe. Selahiyatê heşt wizara dana mecalis muhafazat yan cihekî zêdeyî muhim e. Ji 2014 were bi sala dehê derbazî sala dehê bû heta niha îdarega ma durist nîne. Ev îdar û danîn şuxlê însanê mecalis muhafazat de yanî ê çowir giraniya xwe zêde hene. Mam Seîd jî got û Ebû Leyl jî got belkî nake gelek ji we bifekirin yan mesela ji xwe re bêjin amana ma çi wê wî wextî em ne mezin bûn. Me ji xwe re kir nimeta me bi însanekî êzidî nîne. Heke me heta heddekê me şoxlik kiribin lê pa bi seda însanî me ked û beden da xwîn dan nihanke bi xêra Xwedê wan însana em li vê derê nem lêkit kom in. Em hemin malê di xwe de ne. Em hemû ser bilind in. Sibe dijminik bê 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 tê derê te tu yê ber xwedî heta heta tu karî heta hêza te in. Tu nimeta a êzidîkî bê êzidîkî nîne. Ew xêra Xwedê wan xorta belkî naheke gelek ji wan xorta malê jî rûniştibin. Mala xwe rûniştibin. Li wan xweş mêra mala xwe rûniştibin. Wê wextî jî a hera zêdetir cihêz tê de mayîn ev mintaqa bû. Min karî çim eger ser weka bêjin ser menata bû. Em çûn alî wî aliyê şerqî ma tu ferq navîte cihêkî û cihêkî. Çiwa çiwayê me hemaye. Niha nikê ma me hêzika xwe hene. Em li muadelê de ne tune ne. Var em xêr Xwedê Xwedana dinya hemû dijminê me ye şertî me na mala Xwedê ya me. Feqet temsîla me siyasiya durist nîne. Temsîleka siyasiya durist nîne. Her ro ya nêva nêvikê nêvikê va xortê ê miletê me çi teyarit ezmên û çi xayîn in ser erdê şehîdin benê xwîna xwe dene. Heta niha me gelek siyasî nedîte li ser qenatekî ya televîzyona ev tişt îstihkar kirin. Em zanin şola Şingal şolika siyasî ye yanî ser rê selahiyatê dewletê ye jî.